Siajur mula-mula, siajur mula to, Pak. Ban maju abang, godang mula-mula. Gawe jala horas ma diamu nama lo nami. Nunga di oloyo kapangidon nami. No impe. Asamar soba hami tu amat dewata. Anggiat di batiur aka ari di bagasa sadarion. Songon. Nunga dia lolo ko amang tu amat dewata. Anggiat matudu. Di pasapot amat tade bala dia kapas pasang terlalu di pinoparni na tu no impe asa lu damang majau tu boras pati ni tano tu akka namang gonggomi lu aton asang giat di gonggomi akka boras patai dot akka si dua nong perjolo de itong atau ani huton. Lunga oleh nama lo nami, no imbe, asa, alu maju tu, amat taraja, donga sahuta, nang sude akana, adong di luar ni hutan. Gawe jala horasa, no imbe, masih borat, no imbe nama lo ni, asa ning mangali mami. Bay ma godang na bartusi.
song bonani asuton nuang ipe dia adong akka na hurang dia ka na mariana kodok na marababa do akka na maribodo nuang ipe bama gudang sigui marsisiu kada kamu sudah marsisiu ka perjol ma gimana
siaturi nadong di tempaton satu perbakalan manang pesa kecamatan dohot hahanggi nami toga matupang boru dot ibebere asa tabay na carata jadi alanong disok kami udur dihita namar dong sabutuha siaturi dot toga matupang boru dot ibebere sautik sidonok ku opugipsi parohaw jo sautik akang didok na tua-tua nisuam mena hausi martolu di tano panaparan leling makang mangolu huhuk ma di haliangi paparan diak kajol mana mebelu godang do pasu-pasu molu burju martangiang dengan sebaliknya molodang burju martangiang dah kuboto manangahan nama alay ala dungodo akang burju martangiang burju di parari Kamis hubereng na piga bornginon godang dodong amuro puji Tuhan ima sidohono kutu kakak ate jadi dihamuan nami parumain nami boru nami hela nami didokon debata dipatik palimahoni iko pasangapomu na torasmu asalili ko mangolu di tano na nilihon ni Jehovah debatam to hamu akapangarato kebaniakan dan na ikon hepeng liano muna tukakaon asalas rohana telepon hamu sehat doma sehat doinang ima sidohono muna jadi disibaenon dung marujung abangon marsogot dung mareto kamu bodoh yang dia gebesya kangan di pabayan gipsi akang disoror hami siapa para deputa to garaja matupang omana ni dok nasongo sidonio putai si matupang siang malam siap tunggu panggilan. Tari dia doi di hari nadeng kanon, bolo tuk sotor sopi kepe, ya kaki hadiran, babe non alani alam dok mukras atau kenai merwabede. Jadi unak ko patukihu akang ihabalu omon ikut tergak doho padirgak masih maju jungmi asa tong tarida guari abangon. Adong do songon neha songon na hudokon ha do biga-biga heli hudokon yak kadongak yak keluarga ku na mebelu usumurung do ina na mebelu alaniaha songon na hudok naria hai bodo pakyomu pakyan dia bangon jemolo hami do amaun na mebelu pakyon nami ada pakyon nami antar munai tak pakyon nami kebaya munai oh bodo pakyomu jasna bodo pakyon na kemejana bodo pakyomu salawarna jebolo hami salah warung mulai pakon nami dah mungkin kan tidak na huruk di hokang padirga masih maju jungmi asa unang tarida di habalu ummi imai baik pedoman di hokang jala awe hutangnya koto tu debata aw maparjolo di alat Tuhan asari pos sude akadak danak bolo amaro inna parpuring ma saya ada 100 namanya hot di hundulan na dia bolo ina, bolo tungadong pihak kaina na mebelu asing akalakana saya desen 1000 nomai. Jadi masih dohodok ku diakang bolo tung song sadia penon naboy terpapung hami songo ketinilu ni manetek dada holit mana tois dipakai hami ai do pihak kapartikian songo ni mahatanami diakang dia pung risigip si boru madulang. Gabi akang jadi songo ni do dihoang ya para sidoli anak kasihan nama nirpan. Bola lahon na duga tau. Kebetulan on nama katayot ketua ni ko kasi matupang. Kurang lebih sia tahu mapungan itu kasi matupang nang tabituk darong di 2 ton. Om ketua na nama katayot nang asli periode. Mangan na dia bino ang akadong apunganon yang ologati. Cetak ikonawin na. Nagudan o patima pa sia tahu ton. Jina hodok di sini hoa parah. Dohok dia iparumai baru berubah. Ayo tok kamu ma pungatai asalam tubaga na tuakana neneng ro ayalana para sidoli amanirpan anggo na mardonga tubu ditarida di sada-sada punguat do nyan bolo huberek sen na bodari karya jay songon narong akapar gulita boro songon dahami tang masa songoni disot tang masa dihami songoni bulus dihita roga raja taturi do para deputa toga raja simatubang titik takutnya roha nang dihamu dongat tubuh nami na dong simatupang dison
Hami ro sia turi sian sidikalang sia juma gunung saluhut na matehe na sia luar ni hutaon. Jadi nang do dihamua ka pau punami parumain nami diharoro nami tongdo naturut kami berduka cita di pajuni tuhata nong saur matuaon. Di sialani molohami tongdo kehilangan di pertuan ina tua-tuaon nung moru BHB bilang-bilang isi aturi apalagi tikion sahalak alay si Panginoon nami inang tuhamu pasahat tamu marohan ang pikiran mo na tutuhata o pasok kamu masudi pikiran mo na namarsak na marhabu ni roha di bagas sa roha mo na nang songonipe dihamu paupunami parumain nami sa luhut nama pinopar ni ang ginamyon naong jumulo di ala tuhata Pangiduan nami tuhamu jumulo dus marohamuna sa hata sa ulu ang mahamu asa masitukol-tukol ang mahamu songoswa di rubian masyamin-aminan songol lapak ni gaon asa jalo muna mapasu-pasu siat tuhata molodus rohamu bohama lianon ni tuhata pasu-pasu tuhamu bolo swadong dus ni roha mitin na tino pamay golang-golang pangrahok na tuk sungod dia pian nong nahupatu pahami sungod dalan nami mangurupi hamu tuad debatama totong na mangguhi pasu-pasuna sungod nima hata nami sia luar ni hutaon marga sia turi ipihu pasat tami tu si matupang di hutaon. Jadi ima hata nami tekang. Jadi sonarok kubak kami. Otik mananggudangon asim mau tu sira tong gimau tu gula bena munate di hamu hasuton. Jadi tapangido mamusik tade. Boru nami arok sidono muna. Dison rodo hami ka boru muna. Boru ni si matupang salahut syatur satu saluk na hama hami boru muna. Ima di pertu ni si matu namion. Bolo betung sada hami doa kahulu-hulu namion di barjong nami las maro hamuna. Bolo tung disipe de hami marsob batu hamu akarajani hulu-hulu na setelah pinauli ma akarajani mi raja bulun. Dison rodo hami ka boru muna tung sono pe haroro nami las maro hamuna da amang raja butima molate. Asau pasat kami coba si pasahaton nami baik kamu jo musik na marulup-ulup to diki.
raton silua muna. Ima berupa songon gatini kanang bunga. Nunga tung las rohanami di naung pinasak munai. Ba senggiat mai pakyon ni hami ma di pas-pas tuatta turinggan na pakyon nami tuakka ari mangyut. Jalas yan hami bona suton makamalateon siala na pinasak muna. Molo petung sotar balos sami noni. Molo pamalo sa kulala radang parani amandok si Tuhan ni. Ada orang singir nami di Tuhan. Sadok pertangiang maham tu di bata. Asa di pasu-pasu akan di zaman tu nangamuna gabe. Dala tu pas na Tuhan mo akan asal maun maranak marborto karami. Dala tirturuk ke pasarian. Asa arong song sikak ni na pinasahap muna tuhami bona sutan. Soni maruhon nami Tuhan muna maradupo Tuhan muna akka doa tubuh nami boru bere. Tabana soni manang dia giduli nami raja perhata alanunga sikop kita na kamaranggi tuho ang gidul nami dengan ma ulah ton maradopun akan ulah-ulatat o karaja non om pasatay matuho ima raja persinabul di ulata dengan ma ulahon ulaton asa mardala di nama muka satu nama rusung ano soni maronokku tu ang gidul nami maulate ma Bahena muna na pinatupa muna di hami di bagasan tikyon di partuani na tuaton. Diakka hahurangan ni damangon di punguan na adong di luaton dang sotagamon sohurang papahena ni babaon marhiteseni di sok kami pinopar ni na tuaton mangido mangelek-elek tuhamuna salahu na dong at tubuh nami na hudapot tami di son asa salvo kamu na yamang raja inang sorry pada na tuaton nami salahu na sa bagasarado pikiran muna asa tulus parlaw ni na tuaton madapoton habadiyaw na diinganan ng pinarayan di bata di akka na porsiya nanganggi nami pe amani Irfan hupasahat kami may tuhamuna saluhu na jonok ninna bartubu jumonok do parkudul hape namasa nanaing si pamasan ni di bata di hami marhite-hite paparan ni opung giopan na tua-tua namion hamu do amang na parjolo makala putih tiroy hamu ang ginamion diakka haurangan na unang marnaloja hamu amang laho mga jara-jari gabi mahamu amang inang gabi parmahan dianggi namion so ni mana boy terpasak nami aronya digijang hata hamulation na pasato nami alayaw olat ni hata hamulation manatolak na tayo na tarbahik kami di bagasat tikyon las marohamuna sibuk buti mehami bahasa tayo ma muda. Jadi gabi macalah horas tapuji matuhat tadi sadarion ala nunga sikop yaka pakatayota taringot to pasari matuon ni damangon anggiat matutu dihita na hamarang di paparan dia punta na sangap na badiay si matupang siang malam siap tu panggilan songoni mahita tujulan darion yaka ulau las tiroha tarlumobi man iduk ni roha tapasada marohata unang behita merdua songod dayo tuak sada mahita songod dayo naik bolo dah buat ter di bona pasogi tohodo ita ihur di horbona be ala hita ditinggal di tanah perserahan ikut sadado hita songos warjo putai elanong ngamar pesta hita di tahun 2022 nama pesta tahun tugu de puta toga raja si matubang dari Tarumara bawa di madohok sada di si nama nari solu hita sabule sapahai sabinggu mama nari solu hita sahat tu huta muara tapa sahat de sudei di hita na tolu ihula-hulat na tolu nang di Borussia Bolonota markahama Borussia Bolonota sa sibatuang belum tentu hita mapote judi dihamuna saluhuna dihita akan hamarangi asasi muna madungdung main na tupilu-pilo na jakar say madihita na lungo tujulan na riyon sa Roma akan na jakar sangoni madihamamang pada nami asasi pulihami ulan nami di bagatan sadario di bagatan lastiroha hatani nama tua nama tokon ayat nama jula-jula siapa tu binua maik na ibinai tu tabu-tabu nunga sahabat hami namar hula-hula baru doa akan hamarangi marsya sahatan baik madihami kota Sidoarjo las pada udamang matuha sahatan Jadi ala ngasih kok dihita paparan dia puta toga si matuang do
toga siya turi. Noaing di sommitar Pak Jongjong asa tajo raja ni tulang ta marga sinaga. Baru nami asa ano kamu tulualay sa nomor raja ni tulang ta marga sinaga. Abang nga sikop kita son. Sono jo amang. Baik, perhatikan, dua baris kita. Togu hamuma tu sih. Oke. Bola suhut jom Madison. Kita mahori ingalanmu. Halakon mamanogu, halakon. Ho jom mahori si. So mahori si so. So maho. Geleng muna mamanogu. Sahali jo. Marbaris maju ita, marbaris. Marbaris maju ita. Arobe hami di son nga hu dapat kami hamu tupogun ni alaman mona ala dihutiak kana tulang muna do sika ni emena marludu sika ni aka sili juang ima parbuai bir along apartanyangan guar ni ulau tadi bagasano pason ihutiak kana tulang muna do di son ima parbuai siribur-ribur ate asa jalo hami musikna asa pasatami jo parbuai bir tuhamu salu na marhitihon na maloko jalo ami ma pasahaton paritian niya ka parbipiro na de. Abang pade nami. Asay pasahata ka panyaran nami jo. Ya ka parbipir to ka geleng nami on. Bay ma jo hubarto siya kay natama porat pasahaton. Togu ito. Siana.
Terpasa mada terpasa ma. Kana tulang muna do huti-huti. Ima sikani eme na marludu gabi ubok kami ma ima parbuepir. Akamang boru hatani ya kaparbuepir na upasatami aka amang boru dono na ima songundo na matua asa eme na marludu ma panggabian marludu ma parhorasan itinaring ni berenamion ima ipinoparna. Songoninang dot yaka parbuepir asa sati madigim ma sati matugu diamu salu na pinoparni berenamion bir diamu to di madigin jujak nang to di matugu sahat solu sahat to bortian ni tigaras aroha mi di jojo muna marpogo ni alaman itangyang nami upasahatami parbuepiri lele kamu mangulu jala horas-horas songoni ma hatani taringo tu parbuepir ala idoko kamu masiol hamu mawes samu yak kapasu-pasu yak kami akka tulang muna perhatian di pasu-pasu nama si pangidon nami tuang muate ya sobat satami Gabe tulang. song nima anak ni denang hurung do memang pahu holi-holi jak kalia hita do hita sisada ama sisada ina aso ados tu weretai koda mang do majuraka pinoparta Madia mangudan nami. Di nama ni Rayulata, goklas ni Roha, mulate nang nito at na patirari di hita. Jadi sok-songoni do di hamu bere nami, manang pahupo nami, diak ka ng tarajahon na burari, tarsingot adat ng sipasaton nami, didok dang adong pola si pangabati, upasi ko pamidoy hubok kami doy siyan patupan na tulang mutununan na 20 tolu siyan tulang. Imanak kaneng do na upasa tami tu bere nami. Asa itor ator ka kumuhyama nalaho hapiahan na. tubuh ni layon 3 anak 4 isono paksa baris sobat iso dohami tulang muna nama mupus bapa muna ala borhak bapa munon tonani akan nama tua nama dok molo jolma mate di hadang tano jolma mangolu di hadang adat ala mangolu do pehamu bartenggo pada dato tak kemerdala dote ala be kamu do pajakar honna tua munon ima pertanyaan sarima tua iso rodo hami yaka tulang muna pasato perhitian di pasu-pasu asa idok nama tua asa horbo ni marga sinaga ikoni pabara do asa unang madua tangyang nami tulang ni bapa muna marga sinaga ihuta hamuna so jadi marmara molo mula tu pangarat tope dang nang gomahua amang pade nami baik jona ho partusi aso pasatami mulak tunganan kembali ke laptop mulak hujo kami ma boru ni berenamio 2 ido tayo 2 do sinur do silastria de iso songoni ma dihamu na 2 ibe berenami terlumobi ma diho bere
Di hamuna dua ate. Huboto hami do. Holsoni rohamu. Ate. Lungumu do lungun nami. Lado di tahijol masaka ni Tuhan do. Anggona saut. Ipajagar hamu. Bapak munon ijo hamu hami. Namangido do hamu tangyang sakami ka tulang muna. Ate. Terlumobi di hamuna dua. Diho bere hasian. Inong lilik ko. Madapotor ribem. Dang do petik kina. Isi kopi tuha pasu-pasu. Tuha muna dua. Bisa postang do pebaken di bapak mosima tuhamon. Martang yang nagomos do hami. Ima tulang opung muna. Tulang ni bapak muna. Anggiat to bere. Tubuh lata. Tubuh si korung. Idolo ni purba tua. Tubuh anak. Tubuh boru hamu. Asa dong atas saat sa rumah tua. Ate. Asa pido-pido madung dung tu pido-pido na jagar. Sae siak kita terlumobi dia menalungun Roma na jagar. So nang dihote bere cepu dan celakri. Molo soy sope pahopui doho ibebere nami bawah margong matod dinasida. Rodo hami opung muna tulang ni bapakmu pasahaton perhitian di pasu-pasu ate. Jadi so amang namalo nami. Rodo pangalu-aluan dalam nami martang yang tua mata bertua de bata. Anggiat maritehon ilu na maneteksian si malolong ni bere namion ulima naro hujuluan nyari asa huliat to kami jo ibe bere namion asa anggiat manangi yaka persahalan bui tubuhan anak tubuh boru asa rong dong asa sorma tua bajo nau partosi ta ulosi baru tatogu saya do paniarani majukon dan babak tahun baru nape tatogu baduatsa lihat to jo Togu. Oh di jolo. Jadi ya ka uduk na boru nami dang tudalin na marmeme anak depak marmeme boru rapat depak konon nami do hamu ka guar nape pinupus alani perhitian ni pasu-pasu pasu-poson nami mahamu ya ka anak pinupus itu dinami asaidok nama tua ador haduken na tanggo ihot ni lobu ador hatiti tanggo ihot ni horbo itang yang nami tulang muna marga sinaga nang mahamu sahur matua sahatu namar nini sahatu namar pahopu bain amang namalo nami nobatu. Oke, bola. Jadi pinoper ni amang boru nami nomor tidur nak kaning. Nah, pinoper ni amang boru nami nomor tidur nak kaning. Misalnya perhitian do nak kamang boru, na boru botokku. Asang giat tujuh dan neron mamita mamasok mat tadi bata. Di budian amang boron, saya dapat makabar sudah panggabiar tu hamuna. Asa balas nerata. Mortum pesonon tipis na hapalna. Dang nama kulit tamak ketulung. Tungi na pinaboy itu pa. Basa tami tu hamuna. Tung sono pe kamang boru na boru botokku. Las maruhani pada muna. Las manang rohani tu di muna tujuan. Si pasahatun itu hatak kapasu-pasu nauli na ringgan tujuan narion. Amang para musik. Ido. Naik pasahatun dulu semahami. Tupah punami nang doh tu beri nami di wasa tiko. Bay mamang na umpartusi.
gabe. Jadi kupikir nak kaning taruh pemuna. Tubuh ni lain nami nama tua. Namar tinuduh narong nak kaning. Tiga nak kaning leku. Obat na hamuna ngupung muna namar tinuduh. Bolo pribadi kurang tadah mate. Molo mangaredu tio pungmu. Bapam hami mah di pangaribuan, ditiki di pangaribuan nasida. Ada di bahasa tiko mangarat tama amang borot tubuh sebelum bukon. Torok do hamek ketulang muna, marga sinaga. Molo marga sinaga di desa Nawalu, tak kebilangan. Makana las roha, walaupun di bahasa tiko kita merduk ni roha. Alai pas-pasun itu atai mata jalo tadi mersugut di puden ni amang boron. Dabu asar ni roho di hamuna. Akka peperanna. Anani bahasa tami di so perhitian di pasu-pasu. Tung songonope, namura, nabu bahasa tami. Pakai botok kuna baru kuate. Asa murado rezeki itu sudah nanon. Arupun muna di budian ni tutur. Amang permusik. Naik pasatu lurus mami, bam mamang na partusi. Nakaning ku bigaham dia tutur taruh muna nakaning. Sian opung muna nomor terudon opat. Las rohaname kamang baru. Saya nak itu songa dia. Malu beri kami hasadan rohamuna. Agyak ma. Tujulan neron. Lamu tabba sadama rohamuna. Asa totong dabo hasadan roha. Jala molo hami sian hula-hula muna. Unang maniat dipudian ni amang baru nemion. Adong dihamuna marstek doringna. Pangidon nami tutuhani. Marhitihun ulonon, sadama rohamuna, mangulahon nak kaulah nariko di parangulota di portibion. Songoni mahata nami, pempek sarumatu mahamuna, tunggu-tunggu ni papot tujuan narion. Satu tong dapok hasadaun, hagabion hasangapot tujuan narion. Songoni mahata nami tuhamuna, amang baru nami nama tenudohon, amang permusik, nek kopi kami mah, uluson, bami mamang na napas-pas naik. Idok nama tua, tapulan di sibagading idolok ni pardingdingan. Unedo akan nama rahamarangi bolo totong marsipai ring-iringan. Alakan nama rahamarangi do patureho nak kaulaunon. Iparsau ni ulaunon hujo kami majo hujuloon. Mang langsung dia be, tongdo. Pasahaton nami aka narikoti tuamu. Apalagi au sediri, jolmado, idok. Risi-risi hatani jolma, lamuk-lamuk hatani begu. Aku kan kencang makata berarti jolma rau. Ini, jadi holong doi. Molope huliana kahatorangani naborngin sampai huna sugut sa usonari holok kudoi buhama. Nyon hamido idapoton namodingon marhuta dison. Jadi igedik-gedik nami do kotor. Ahape namasa hamido maboto, aha namasa nami halakodo maboto. Ido hataku naking hamido nong masiswana do berjalan. Yope, ay paturuho amang ulaon niya ka hahanggimon, penggeng sa rumah tua mau lami perbisuki Tuhan, siya kami, tupang go na mampus sorak kami, mampus nyodo, alay paturiho, ulaon niya ka hanggimon, tapulan ni si bagading ma, idulok ni padingdingan, oras mamuk ka na marhamaragi, totok kamu marsi paring-iringan, pasahaton nami perhentian di paso-pason, asa penggeng sa rumah tua mau amang paturiteron na ka ulaon niya haanggim bajo na hubar to si. Oke, horas. Anggo iterti acara Pak Mupus do, pangulia do, anggo pajowon. Alai, lok ma permisi joau. Tuhula-hula muna marga manulang. Ihami akan marah-marang ya deh. Ala kebetulan hami do bona tulang muna. Gawe betul lah. Diamu ang gidoli nami sada pangalan boru tu geleng tamar gasyaturion. Molopeo pakai hami waktu ala kebetulan. Hami do mapus hami do bona tulang. O pakai hami masotit na waktu ade apa si doli. Gawe. Jadi ang gosong ni. Ala o pak do hubigi hami na borngin iria rajata
perhatian ni pasu-pasu siya kami. Songonom ma ulala. Hami madok ala pahoppo do no tibo pangkat ni di amang baru namyon. Siya po natulak kami. Isomma anak siya kangan pasanggoma kuno pati. Isomma. Termasuk Siya kami po natulak muna. Isya dos ni rohata na budari tikin na Maria Raja. Perhatian ni pasu-pasu siya kami opak ma. Isok kami robo buat perhatian ni pasu-pasu. Tuhamu saluhuna ya ka amang baru nami. Idok nama tua binagani si hobing binoka ni tarabunga. Tu sangkar aporik ma tudubang masa tua. Horas perdalalan mangomong ma partiga-tiga. Ipur magurang madadanak yak ka nama tua. Penggeng sahat saur matua. Asadapo songdok nama tua. Sahat solu sahat matu bortian-bortian ni tiga ras. Pasahaton nami maparitian ni pasu-pasu. Tuhamu saluhuna. Pinopar ni akamang baru nami. Jomo ma dalannya ka pangomoan. Bain na hubar to si. Jadi mulak maju hamu. Molo tumpe songoni na budi pasatami. Perhatian ni pasu-pasu Tuhan muna peparan namang baru nami. Dan terbaik kami risa musada-sada. Ane muna tumpe hata persagoman na bu pasatami Tuhan muna. Lasma rohani pada muna. Lasma nang rohan di muna. So tungarong di hamuna na marungut-ungut. Sadok siak kami apana tulang. Doh puna tulang. Tung songoni na budi tupa. Molo tumpe kapa persagoma kato kami. Las rohani pada muna. Las nang rohani todimu. Iya betul. Ate kamang baru ate. Dia ka unang kali bilang non bigin nami marungut-ungut. Mau nga sadaro hamuna ido na tapasita. Jadi asa taturus sunudot ta. Hamyak kana marang ki paparan pung nami tugas sinaga. Sia di sana waru naroon nang pesubigan. Adong mau na di hutaon. Adong sian hari na pitu. Adong sa pangaribuan. Jadi merutupe sada papen namin non. Lasore beda muna hamu mangaturhon. Aturhon na tutua. Malati mahang ginami naro siyan sidikalang napasahaton sisa dulaw kita. Hami pe donga sahuta di son sada papena dohita. Ale manang nasong dia pe nakikolat talia ti do pe helat taon holat tapasaha do pe perbui pirdo kaparitan ni pasu-pasu. Dala tamamo hol niyan igeleng taon. Isom mau pasatamin non. Ya kulus sako ulus holong tu geleng taon nate. Sabil mata hol ta aturan no berisata ison mulak kita sianan. Isi mapasaton nami ya kaparitan ni pasu-pasu imay naro ako apar siduli. Gabi horas. Jadi songoni mati musuhut. Terlumobi di berek kote. Cakangan apa gipti. Ade bere ajan. Rodo hamyak katulang mo di son. Ima na adong di luban hari aron. Iko konak katulang mo doha mi di son. Toho doi sisa dan dua anak kami sada luboro te. Molo songod dia pe pabenan nami parhitian ni holong do pasu-pasu tohamu lasmar hamun alai. Adong alaina. Sada silo pagarong pa 2 silo pa 5. Tung sada pe hasahatannya kaparitan ni pasu-pasu. Sudi doha mo dapat dapotan ulia te. Molo pe huwa maning irpan nate. Mga sangod dia pe hami do si hari-hari on dison. Bado sa noro hamuna. Si sada panglena pasu-pasu do hamin na tuha mo ate. Molo pe huwa maning irpan hasahatannya ka holong do pasu-pasu siya kami. Lasmaro hamuna sa na ate. Jangan buta pol geleng to nate. Oke, amang pandai nami. Jom kamu josi. Asa pol hami jo. Ya kageleng namion. Bay majo nahubar tu si godang pol poli. Olo. Berdalam may tatapol na sida. Majo.
Ali Sinaga, dohot tulang nami, tulang maingut sagala. Songsoni ng dohot akka pariwan nami. Tulang na berjuh, na tulang na uli. Nunga di pasato, ima, holong ni rohami, mararupok kami, anak komu. Jala tadado, si woto ada, si woto upam, iti rohamudo, hami pergelang. Tuso tarbal sami do akara janami. Pabbenam munay. Martangyang mga ito ang atadebata. Agiat itu. Say di pas-pas tuwatama. Tuhipas na wakara jani tulang nami at tulang nami. Asang gia adong mga jari-jari. Terluy man na pinoperni na pinostardemon. Raja nami. Dang sudah na pulun yang bisa jadi balia. Nuang pe ala nunga ihopol ho hami pe nang Roma marsoba mararapok kamu. Iya matuto. Asa marsiaturan mamu karaja nami. Asa roh hami pergelang mu. Ima aka anak na pinubustad demon. Baga manjapa. Amaratur behami akka ang waro. Jangan boy. Oh lo, uduti nang tuson, uduti nang barisat tayo tuson. Uduti day nang tusan. Oke, hitam. Nang alo nami. Gabi mang gabi. Nang Roma kami manobono baraja ni tulang nami opung nami. Ba mamang godang bartusin.
Siak kami ngohocok kami be haroromuna. Hidok nama tua. Nihuturin na hotor-hotor. Marurus akka ebeng-ebeng. Ihamu akka geleng nami. Rohamu manotor marito soba. Pasato nakasilas ni roha marhiteon. Hebeng. Las roha nami. Maruduk muse ipabenam muna tuhami. Yak kajabar nagok. Tanggo-tanggo na belga. Tanggo-tanggo na godang. Songoninang aik si tiu-tiu. Amang boru dalam nami martangyang talumobi ma. Ibere-bebere nami. Na pinasaha muna tanggo-tanggo na belga. Tuhami. Doa kapar jabaranon. Selam tu tanggo na ma. Ya kana marhula-hula boru. Talumobi mahamu. Tuhami akka tulang muna. Sadanay pesan siak kami tuhamu. Unang alaw-alaw papaon. Dak lupa hamu. Tutulang ni bapak muna te. Alas roh nami mancala perjabaranon. Songoninang si tiu-tion. Molo petudulok kau mangalaka. Dapok muna maka mual na tiyo. Molo hutarupe hamu mangalaka. Jupang muna maka papagana lomak. Asa dapok songondok nama tua. Tuak nama halto. Diagat dirobian. Horas sami nama jalo. Tugadana di hamu kageleng nami nama ngalian. Ima tuh. Sidukoti mami ak kamang boru. Wah. Adong naking uduk na te. Unang lupa lagi. Unang sebergajang-gajang. Anod dohi tabahonan na. Dapat takonon na beta. Dangi patakok be hula-hula. Sikok ni na pinatakok mahita anon. Dung selesai tortor manang nasonari do udut tono muna husuku kami mahamu. Sono Torang seroho majalak kami. Doson na patakok kodo. Ay sugari martongan ibagas. Molo manapoli makarhari. Ade. Isedos ni rohata. Molo holak ni haroro muna pe. Rak makalasok kita. Dangadong adu penuh muna siya kami. Hamudo na menyingkat ulaw no nade. Hami pelas marohan nami. Mudoson nong Roma hami. Patupahon akan hopar alop tuhamu ade. Arong nang sidohono mo hopar ma. Aka iso nagajang ma si pasato muna Tuhan ya kopong muna. So ni ma aka bere jalang ma tulang. Hita berak pola mergajang-gajang bete. Oke, jalang masudi. Nah. Allah. Idea si lastri, doto, do si sinur. Kamu na dua, jalak kamu. Iya. Nong jalang meta sudah dah. Oke. Jalo hasahatan si Titio. Ang namalo nami hasahatan. Padumu to si Titio. Sada dua tolu. Horas. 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 Mangulok kita, nyon. kumajono to. Sangat bera jono nami teh. Jadi sonima alang masikop hula-hula tulang nami sinaga. Naing pe ujo kaima raja ni ula-ula nami simanulang. Dohot mangiuk ma tulang robot marga lubang kaul.
Jadi songoni ma dihamur raja ni amang boro nami siat turi. Gawe tulang. Di bawah tikion nunga saat kami di pogunnya lama muna. Ima dina marsyalahon. Dinaung menggulingari. Ima lain namion amang boro namion. Di partikianon rodo hami rombongan ni hula-hula muna ima pengulian. Songon akka iboto ni inong munon. Ima dina rohami mapuan dia kena tulangmu dia kena mapuan raspir. Do akka eme na marludu. Ang gia matutu. Marhiteo diulot tadi bagata setikion. Saya marludu madihamu tutu akka persamutan nauli nadenggan. Di tinading ni amang boruon. Suang soni nang boraspir. Pirma poki bal-bal pasalongan. Pirma to dimuna saluhna. Pinopper ni amang borunamion. Tung tu dia mengalaka saya tusima dapotan akka parsaulian. Molo tung pesongoni na woy terbuak kami. Diakka siluan di tangan nami. Songon eme na marludu do boraspir. Las marohani badan nang partodio muna. Songon ima songon diharoro nami di baca tekion amang boru sidok boti hami. Patatay ma pertekion tuhamu. Apara siduli nami dia kapasaton perhitian ni pasuk-pasuk. Jadi gawe majalah horas. Ada orang so pasatot. Hami si pasaton nami. Perlu do bay hami mado hata sauti tuaka lain nami nang iboto nami. Gawe. Do akka iboto kuate iboto nami. Hatan nama turun madok konon. Molo pamatang ni sada jolma sa jolo do berengon. Je molo diulon na si songonon dipudina do berengon. Jadi molo boy pangoron nami siya nakahula-hula muna marga si manulang. Bada di pudini amang boru namion. Dos marohamuna sotong gabi arong dibagi kami marsugot arong akan humurang. Ali gabi haru niya nun uluton. Gabi dibudi hamuna kahula-hula muna. Jadi songonido yung na baru. Mulwa madokon las maroham. Naburjura mang burukon. Dang lo jaho. Songoni songgop sahiti torsongoni ma ijo Tuhan amang burukon siya jolutta. Berarti donok tuna boru ikon martangiang mahotu Tuhani asal lihat tu hai pason ala gurang na do pihak kalekko do botokon neng do pahupukon kapahupum nalau si tuturammu do be nalau kasi sari honommu. Jadi unang etor mati kiyak ko na burura. Unang kami arong do bahasan waing mailin na mabalu daw. Tuhani do boto sa sudi. Tuhani do mangaturi. Jadi ima pagidon nami tunaburu. Jadi songon ima hata nami tuhamuna keluarga ni amang boru na tininggal honna. Jadi songon ima dihamuna amang boru namin waing. Sesuai do tonggarazat tanamudari. Roro hami mabuan songon ulus torok rabu. Jadi mang natipis mang hafal penonganon las marohamat jaloi na pinatupan nami i. Jadi sonari tikon upasama tuho na tua kumadan mangulahon. Oras ma amang boru. Jadi tuhamu namar hamaranggi marga siaturi. Dohonon nami ma alahu berek kami do sada ni rohamuna namang ulahon ulau partua ni amang boru namion. Balitang ma pabagi tumudalos taduan. Arimuna do gabi ala takas do iberek kami hamu marsi pauloloan. Hima tutu. Oras. Jadi di hamu lain nami, iboto nami, saluhut. Todo lay. Tangyang nami ma dibudi ni amang boron. Unang be say lungup rohamuna. Pinitan ni ulauta sadarion. Manang ni dia behamu mangarato. Say ditabay tuhama akka pasu-pasu di ingana munabi.
isok kami amang buru naing pasaton nami ma adat nami tu pinopar ni amang buru nami tar songonom ma partording na opak ma yanakon bawa tubuh ni amang buru nami on. Neng pasaha ulus holok gabe mahami tu pinopar ni amang boru baik damang ma ay si bulbulo ni ma bakem Kamu mana hopartu sih? Jadilah mulutung pesongoni ulus perhatian ni paso-paso na water pasatami. Saya gajang ma umur muna boy hamu marsi paroloan tio mual dawoto muna tiar dalan bolusom muna tungtu dia biao mangalaka. Bekau memang permusik namin au partusi. Songono nawang bro, Itulah. hutangi hawi nak kinarong bere namyon naso marurat tu aragwar nate tu toru alani lumoy bima tu bere nami bawa te dia do tangi kamu jo hataon molo pe asing kuliak kami songon dalan nami mangiru hutuhani pasu tu ibo monon sotong manarita badan nang tuddi munate pada dihamu jo saya ada udosi asahu aragwar uliak kami jo pasu-pasu bagi dohami pasu-pasu Tuhan itu beren hamion pam jo nomor 772 pasu-pasu hamion edina
dahami dosa dan rohamuna terlumoy ma dihamudi na mangulaon ulan yang boron ima di persaut. Alaya ada orang sosahat tu sih. Arong dope ulus mana tahu arong dope naso dihita. Jadi songoni do mang boro. Gawit lang. Ay dang saut ulaw non ang kodang pinasau muna. Jala huboto hami do songon hata pasu-pasu nawe pasahaton nami. Saya diperpusuki Tuhan maho amang boro. Ang giat boy dia kasalut na pasik kopamu. Dia kaulaon ni hamu akan amaramarangki. Terlumoy madiulot ta sadarion. Saut alani persaut. Saya gajang momormu diperpisuki. Jalani molotung pesongod dia. Ulos itorok rapulos na gajangon. Saya marita horas mo dihamuna si gajang umur sitorok pinoperma amang boro. Tung pesongon ni hatana ima tangiang na tangiang mat tedewata dioloy salut na. Si monang-monang ma. Jadi ido tutu jong jok kami ada di son ima siat tulang na robot. Jadi songo si bobonon namin ang kaning eme na marlutu say marlutu tutu hajol man yak kabereon tinading niya mang baon. Jadi songon dia da say sorma tua mahoeda sehat payhut-ihut mga jar-jar yak kabere namyon. Do masahit siyan dagingmu ro sehat na mahonok kujolo. Jadi song kata ni silupa manahurok kami. Balitang mapagabi si Tudalo si Tabuan. Arimuna do gabi asal ma olo kamu marsi pa ululuan. Ima tudu. Jadi taringot tulos ibo kami do opat. Jadi merpangido kami kamu mana mga turono sa puto kami pasahato namang. Maulia. kan? Maula ate beri Tuhan ta. Maula ate beri ta sa luhuk na. Dilo tua dohe pasor dihita si komar pung hita namun pi berhiti di ni roha. Di partua ni abang uda di bekasan opason. Di inanguda akanggiku ibotokku sa luhuk na. Molo hata pasu-pasu dang siana. Sebenarnya rapak sejalan pasu-pasu dohita. Alai di sion zong mahami. Ada perjul sudah kipah. Tuh kamu udah ulu ya teh. Donak perjul lu bahasa nalu pada kip. Iba nggak nyari di sion. Jadi boleh ate mah akak tulang rasa dami sen ulah. Di masa tabu tuh hami hataon hami kagen lagi muna. Las perhon nami. Dalam ditambah itu hamba dihawa kelas siroha. Dok bisuk. Dalam pergi dia tuh kami kagen lagi muna. Keluar perjul nomor beriban. Suang sonima nang dia kaburuta. Di tak kamarangge. Akayotor. Bahkan saat dorubanion tua kapahoppu. Songo senau sas pangluran rodo dua. Tarap pahoppu besoni. Di harnami di kion nama baik sebab ni roha do hamuna. Berhite-hiteon rupani tidak tinggal honi amang ulun hita sa luhukna. Alay mulu au berdokon secara pribadi. Ubal ka berjabai mu di hamulas di roha daripada juk di roha. Bahasa udok kosani. Mulu hamatean di portibior agurang boto. Arang do selmor pandang pula mabelu. Mati sudi arang dokan. Alay mulu hobereng do di kilor kata di pertuak ni mangudon. Dangar kuliah lu hang berharugia di bangkai. Dang maksa kau dari kita kan soan kan. Dalam nami pada botok kamuna. Sebenarnya mu tidak toba na pantas doha mila mangrupihamu berang sungo dia keharugian. Alai kapari dinanguda anggiku ibotokku dang terbaik kami mungkin sapila siar rohamuna. Haroro nabi masuk perkamuna di pakor dikion. Manang sungo dia benon na pasatami. Sia kami na menawar kepada pembariban doa ka anak
dot boru las barhamuna ke. Di dokko si tua-tua. Horbo si kau main sebagati berdirubian. Horos bandok kamu idang udaku, anggiku, ibu toko bersaro di masa-masa tu dang kami kabar ibu bunga. Nabang alian. Produk menurut bayi arong dope. Dison akang rohami diulau ni diulau tadi bagas satikyon imana dia la tuhata sada ama sa tonga-tonga ni keluarga muna. Dison hita namar pariban akka anak do akka boruta rodo hami turut berduka cita na adong di utaton. Oti so sadia na boy di leon hami di bagasan ulau tadi bagas satikyon di papungu hami songon ilumanetek las marohamu na majalo siasime itu sira tonggi tugula lau pakyo muna na lau tu ulau tadi bagasa sadarion tu songon ni pihatan na cepet na boy di pasahat hami keluarga muna akapariba muna di bagasan sadarion bamola tema sibuk bod setabi ma di luluan na marhabuk ni roha au pianggi donok kudo saoti si donok kudo maselas roha tungpe habut arion jala habut rohatta ale pos rohatta dituani saya dapati uron nado pikiranmu tujuan ni arion dang gejang do honok kuanggi hata ni parpesal meni do pasahatok kuto asaboy sikok bainom musude akay anak koto do papute tujuan ni arion pasaha madalam mutu jauh ba jala hapo si ibana asa ibana paturehon imasi do honok kuto dang gida nang dihamu salu na kaya na konami sadaro hamuna marhabiarak kamu dapat tuhani asada po muna akan na pinikiran do na sinakapan ni rohamuna tung songoni pihatakku song kami sian donga sahutam di pangaribuan las marohani badamu las rohani tordi mau lihat mak jala adong do dibuan akan tulang muna songo perhitian ni pasu-pasu las ni rohana asa anggiat di tading dipudian ni amang boron unang gabi adong be akka lungun ni roha terlumui ma di akka berenamion ima songon ulos itorok rapulos nagajang perhitian na pasu-pasu perhitian ni dalam nitang yang nami tutuhani songon hata ni situa-tua hea huro ubige madok sada silop papuli dua silop pagadong tung sada pe mo kabere hasahatan ni ima songon ulos holong ulos sakot tuhamu las maramu ate salu na kabere nami molo tu pian asyak kangan no kasahatan na nang sudi doang taruli ate kabere ima songon ulos perhatian ni tangyang uten perhatian ni paso-paso sa debata akan binuan ni akan tulang munate songon ima dihamu amang permusik nami nang boroha mahami dinama mohol akka berenamion dot pasahaton akka ulos holong na binuan ni akan tulang do dia kaburu nami salutna do dia kahula-hula nami bek kamu ma budang na sira jauluan ni ma bek kamu mati amang
jali madok melihat mahita to mata dewata terlui madiamur raja ni ula-ula nami marga manulang tulang na basa na tulang na uli ber kami do belgani holong ne rohamunai namar bere jalai patare dahamu do salu una akka pabenamu tuhami jala di ibu anak kena tulang kudo nakani akai menawar ludu do waraspir tangi matu tu amat tadi bata saya di pas-pas makana binuan ni akan atulaku gawi merludu panggawian merludu perholasan di pinopar ni amang burung no di bawah kamu saya son ulus nagajang asa di pas-pas tu hatam tu dari berita bertagajang dia kapinopari nyon amang burumon asal nama soalnya tanah itu dua asa ador haduk gama tahu ni lobu tali pasa tali ho saya nang mau pepeng saruma dua patau itu paupu soalnya ma soal mga lusi makamalateon tuhamu hula-hula nami marga manulang satu kenai terang nang rodo kami akka gelengmu sodalan nami marsoba alai peta so rohami kamalate ojo nabinuan di akka pariban nami teh di akka nawar pariban di bokau do akka siluan balga do hata ni tuhane lau manuturi rohan ang pikiran di akka nak kota anggia matutu di sapetuat tadi di terlui mediaka pinoparne na tuton di wakamu do song gatini ilumay tak agya mariteone tanyang nami say di pas-pas tu atam agawin na nino tangan muna sinor kapapang tu seak na musaluk na tugacang na ka umur dia musaluk na pariwana so ni ma so makamulateo di haro muna ka pariwana isduk buti ma pariwan jadi so ni ma ka raja ula-ula asa marsiaturan banyak barisan muna nang rohami madapat kamu dang sudah inna pulun yang sakok jadi balia dan sudah sepenuh nami na tapi papenami na dia asa marsiaturan kamu asa ka rohami madapat kamu jadi songoni dihita tapi dengan kemabarisa taneng ro dia kabereta neng marsoba ang Roma hami mano-mano ba hula-hula nami tulang nami bama godang nau bartu sih
ala sesuai dia kepakateota di Maria Raja di bagasan puguni alaman do pasaton nami ima taringot ada ni na tuto namion ima so nama jalo so dosiol hamu sian aka beremuno Kiodang pola patakokon na beta martongan ibagasan non. Mula tungpe di puguni alaman non. Di pasahan na sida songon adat ima nalapatakok kutu jauh las marwata teh di sisa na. Sio atau natural. Ala huwag kamera mang boro, tulang robot nami, hula-hula nami, songot dia. Songot mang boro, langsung kuasa tamat mang boro. Gawe terus. Amang permusik nami. Gabe mang gabe. Asa saha nauli saha nadenggan di pinopernya mang boru namion. Son hatan istitua nama dok tinahwe tio binatu panuhatan. Baem masa tanelas padu mado si tio nelas pedamang ma. Diamo na dua-dua na jadi songot dia mahita mangulun. Sesuai. Songon ima di hamui na nami terlebih ma di nang opung gipti. Di soro do hami nang dongamu sia tongani huriatai punganina. Imana sada si taunok kita di permuding ni namangon. Ano na dok sada hubun hami ede sia tonga-tonga di pungatai. Sayang gia mainang gabi jamita na manguli di ho. Lao madeleni are-are ni nguluon. Jadi si doron nami nang tuar na mangihut ito Roma o tu perguru atta do tu per minggu atta unang say besaro ham amangon nga sonang be jadi si doron nami dong ammu adong di bon hami di son saotik songon gatini krans bunga godang dang pola si pujion otik dang pola si hatan ni dainang da tuk songon ipian non songon ede na hubon hami songon yang gia mai gawi boy mangapuli roha do pikiranmu tuari na mangihut mau leate. Di sorro do hami sian tonga-tonga ni huriatai ima punganina. Di siala nang marujungolu ama natahaholong yon. Jadi tusongoni piharoro nami say anggia matutu dilehot tuhata pinanami torang ni pikiran ima diparlao ni ama natahaholong yon. Jadi tungadong penon iti hok kami sada dekor iman no pahusor-husor inang di bagas roha ni inang. Jadi nang rope hari susungi nang rope haba-habai dang gangguau di dalaki dang lomosa pau di dalaki dang lo asona munggil-unggil so
marohaki tu Jesus Tuhaki na tong pasonangaw panguluton diki sundenado sakit nang dohot asaki diburi Jesusi sonang marohaki o Tuhaku o di bataku mauliate sombahonoku di surena dengan basan diawon pardosa jaloma au dang marsa pero aku mamikiri ngolutanoon ogos peaw diarta alay mamora di parton diyon molo mamora tondi totong manahan rodi ujung na untuk marohati tu Jesus Tuhaki na tong pasonangaw panguluton diki sudenado sakit nang dohot asaki diburi Jesusi sonang marohaki o Tuhaku o di bataku mauliate sombahonoku di surena dengan basam diawon pardosa jalong au Molo penasongoni na buhay terpatok pahami sa tonga-tonga ni Huria na magkubasion di persarimatuan niya matana takolong yon sotong gabi marbuhabahenok kamu. Alaingot tamuma di hata ni sada Korin 10 ayat di hata ni Korin 10 ayat 10 di dok di si pakirimon haporseaon do takolongon. Alero hami sa tonga-tonga ni Huria haholongon mana ho pakai hami maridopo kita na sa Huria. Nomor dohonan nami song katanin na tua-tua oti da pola hataon gudang bakko na gabi si pujion. Alay mo lotong otipe na buhay terpatupas katong-katongan ni Huriata to di tama dotong nomor si kongkoman. Dohonan nami masong katanin na tua-tua asa dolo ni si bagading mahatuhuan ni Hausi Martolu asima rohannya mata debata disakom madabang ng modongon alay di ramote mahamwak ka na mangulu. So kung ni mahatas ya kami sa tong-katongan ni Huria las di soma rata pangido musik dala tambar si jalangan na tekenang baka mang dosrata. Jadi so kung ni mamang permusik asa hupasata mi kaholong ni rohanami itu damang ponasuhuton bajo sian buku ede 210 tolu. Asa bersia soal akaperjabaran tu pangulan Huria do akasesi. Gabi. Dungsonang rohaku ibain Jesusi Horsuk pehutaon diso Na posto rohaku dituhatai di pasonang totong rohako sonang Sonando di pasonang kotong rohako nang dihali-hali si bolis pea naing agohonon namuse
di porsatu aku sandok dosaki bolong tu nadau do di ba nang sada nang so jujuron nabei namar tua tondiku nuai sonang dong di pasonang totong rohako mangolu nang mate di Yesus doa ibana porusaki hatana sampi Padamu, hasa si Dio. Sana dua tolu. Sana tolu. Horas. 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 Molo pe di bagasa tikyon, tongok kita di bagasa si taunon. Ale salu na akasak also ng si taunon ni, totong mapasatot na tu di bata. So ni ma di hoy nang udah. Saya di pergugoy di bata mo. Saya dilihat do gajang ni umur. Do tahi pason. Terlumobi ma dinalaw marmuru-mura kaya nakamus sa luhut na. Bolo biner nak yung law ni tong do dingga mardalan. Jalan nalaw manaronan nok kita damangon. Tuinganan peradan persotekan ini toktong ma debatan na mga ramati amu sa luhut na dinalaw warhat sa tunalaw mulak. Alani ma inang udah dison rohami. Siyan popara ni opungtay si Raja ni Pospos doho arisan. Na doho dohami kehilangan di pertuat ni natutuon. Jala diharoro namin ang da, ipatuduh kami do sangon holong namin maradupok kamu. Bolo tung songod dia pendong na beta persatami, songon dos ni rohat tadi pungatay. Bolo tung oti pay nang da, setong gimay tu gula, sa acim may tu sira, jala makorhon las ni roha may dihamu na salu na keluarga. Bolo songon ni malay, dongan nami sa kelompok kenamaho. Sonari selamat jalan ma diucapkan kami tuho sayang giat ma dia itu aku di tang Asia munna. Selamat jalan ma diho laikku. Songoni ma itu iparlau ni layon sotung paduk doku roham. Molo petung songono karoro nami siat dong amuna sa kelompok las marohamu. Molo tung songo dia penon napinatu pani kelompok tai siat dos ni rohat tai. Saya di pasu-pasu tua mai gawe marulau naka naringkan. Tung songoni pe haroro nami lasma rohani itu suang songoni nangaka lain nami selalu na mau lihat emang. Mau lihat tokin dihita anggota siu selalu na dison. Belum menurut tahu gudang dohita di bunguan na marhabuk ni roha. Di itu nang songoni keluarga dison hami jongjong sian seu sepakat serikalang. Ima namar habok ni roha dohami di siala permuting ni layon alanang moruma bilang-bilang sian seu. Jadi mertihuni di pasar taima turut berduka cita nami sian seu. Asadon nama dungdung matu bilo-bilo na jagar sama siak kamu kana lungun sa Roma akan jagar. Jelas songonima di keluarga. Hamin sian seu naro nama buan anggaran dasar dong, do anggaran rumah tangga. Di bagasa tikyon dang sudi debe nabui di buak kami hebeng ni tua-tuaon. Alani dipangidoh kami matu keluarga di pangguling ni hari ni layon asa urus samuma surat keterangan meninggal nasian kepala desa. Secepat namai pasahat tamu tu pengurus. Jadi imajino honon nami di Bekasa Tikyon narodo kami CU pengurus harian siat cepu sepakat sedikalang nang songoni Babem ketua Babem nang songoni dohot akka anggota na adong di ingananon na dohot do kami totong na marhabot ni roha. Jadi mari kita honima secepat nama ipasahat kami tua muna pangurusion
tentang surat-surat ima taringot tu damangon. Songon ima binaboto tuhami tuhamuna keluarga saluna sidok budi moliatema. Songon ima dihamuna malon nami. Baik ma godang na tortor na stotoran nami na ubartus. Nalo jaho odong aki Ibahin hasusani Rade diho adiani Sai bereng dopak jesusi Soho Tungut-tungut pipaso Soho Tungut-tungut pipaso Hoho Maho Paso Saritami Rahis dalam mujalamam Macai dok-dok dosilambi Dugi cak panai Mengarah di Bandung Sahuta Satu kinari Siana Parmasuta Soho Tungut-tungut pipaso Soho Tungut-tungut pipaso Hoho Maho Paso Saritami Sato kinari namai Dungi roha luaoni Jonok doha sonangani Paso mahol sohol somi Soho Tungut-tungut mi paso Soho Tungut-tungut mi paso Hoho Maho Paso Saritami Nalo jaho odong aki Ibahin hasusani Rade diho adiani Sai bereng dopak jesusi Soho Tungut-tungut mi paso Soho Tungut-tungut mi paso Hoho Maho Paso Saritami Soho Tungut-tungut mi paso Soho Tungut-tungut mi paso Hoho Maho Paso Saritami Hasatan Sada dua talu Horas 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 Roma ita donga sahuta lubak karyara Jadi mau latima di tuhatta mau latima nang dita salhutna terlumo bima di hamu keluarga na huda potok kami tuho itu punggiti nang hamu akabere nami ditikyon rohami son marpungu akka donga sahutamu na sudi donga sahutatta lapatan ni iman na patari dahon dang nama dokon na holak kamu nama habuk ni roha ima tadani hasadaw tay ibagasak kutak taon dang naube boto hamu ito songonot torus hasadaw di bagasan kutak taon martangyang mita tong tutuhan asa totong di leon hasadaw lami basada hita salhuk na nadong di hutakta luban hari aron siroron nami huhamu ito dohot akabere nami salhuk na molo pianon songoni na hupasahat hami sian hutak taon mardupok kamu las marohani daging las marohani tu dimuna na holak kamu na marhabuk ni roha kadado hita na sahutaon na merasa kehilangan di bagasan pungata di bagasan obason zemolo pian no songoni haroro nami
Kupasat kami godang to sa dia otik so pala pataon godang dang pala pujion las moro hamuna majalo ang dia may huna marhaporluan si pato pamuna holong ni rohani dong aku takta na dilubban hari aron so ni majolo ito do akabere nami si dohonon nami atas nama putakta lubban hari aron mauliate ma molodong depero nga manabay kita Eda upung gipti roro hami nunga dongamu sa perjulu-julu ada uli maroham do siniruhat tade sisuli-suli do hita majalo uli maroham da isa do hami sude pungu boleh atema jadi gabe masalah horas dia muna ba bona suhut hami pe hamudo sentona nak kemalangan hami biduk do rohanami ibardut do rohanami rodo hami tu tamunaon tu alam munaon bertiga-tiga jadi di kupuluk kami doi dus nasa otik dang palasia tamuna gudang dang sipuji muna molto kusira pena tulang saya simai tu sira molto gula saya wani simai tu gula so oni ma hata nami na manupaki permoting ni na tuon molate do ti meta jadi songoni mamang permusik nami pasal kami silua nami Sekali perjabaran sebenarnya mamang na kobar si tortoran nami Nungalo jauh Tuhan di siulu balangari nain tumi buah pajupa rabdo hoto di surgoi nungabot mata niari lam jonok nak ajal hi nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nang penang hudai hubolus hamoraon hagabeon songono pun nama molus sude do tinggal apolo ahamatar boanahu lobisianu losi nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki lam raposi maloloku gok nang uban diuluku reung nang holi-holiku ngale sude pamataki dang besai huparsita leleng ari-ariki nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nungalo jauh Tuhan di siulu balangari naik tumi buah pajupang rabdo hoto di surgoi nungabot mata niari lam jonok nak ajal hi nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki nungalo jauh Tuhan rade mabandingan aki Pasahatan. Sada dua tolu. Horas. Horas. Horas.
Jadi kami ma opung nami bonani ari si obing. Asa mangarade mama ka opung doli. Asa tabasi ko ulota. Bonani ari si obing. Besok kami hula-hula muna bonani ari muna. Ima marga si obing narosia si borong-borong. Sona kamang boru di aro nami jumulu majonya anu petatami songo parbue pir. Gabe nang eme namar ludu. Naik sepaton nami tuhamung raja ni paburon nami. Ama permusik kami lau pesaton. Parbue pir manang eme namar ludu kami tu paburon nami baik damang ma ha kodang ngai asal pesatami. Jamu kerajaan Amang Boru. Ya betul. Nunggu jamu kabereku sadukna pinopar di Amang Boru kon. Tusong ono piharoro nami kabere. Otik trop kami susadia atakas dono ay. Nyan kurang godong atubuku anggo di si borong-borong luboy di sila lait. Alay alam musim panen yang di sila lait buah bainon. Tusong olah kami beber kamu. Jong-jong mana foto kamu raja ni paburon nami. Balas marohamu sotung manarita badamu tuhami. Hula-hula muna bohonan nyari muna. Di sisi lain matutu. Nungatak kasus pasatami songon. Parbue pir. Manang eme namar ludu tuhamuna. Raja di pamuron nami marga siaturi salu na pinopari. Buru nami sa gijang. Asa dodok kumasong hatas dua-dua. Asa pirman na poki baul-baul pasalongan. Pirma ton di musalu na pinopar ni pamuron nami. Marga siaturi luju-luju madoho dia kapangomoan. Matutu. Sidabot madiang tutulas ni ro atau akat kining ro di pudian ni Amang Boron. Merludu ma dihamu hagabion merludu do nang dihamoraon. Jadi ison raja ni Amang Boru. Gabe betul. Nas pele mau nate. Mau tari. Ah. Ala dison di haroro nami. Ima di ni buah-buah muna di parsari matuon ni Amang Boron. Di pakateot Amang Boru. Akar raja ni Boru arong do kami songon. Ulus herbang. Ulus panyari. Tuhan muna paburon nami marga siaturi ima godang na opat. Ima tutut lang. Duk pas tayo manunuluson, kota kasdo. Dito nun nami anon hamuna na majaluson. Tu bak ini Amang Boru nami yun. Jadi amang parbusing kami. Gabi mak gabi. Lapas tahun nami ulus panyari, ulus herbang. Tu aka berekon. Baik damang ma musik na obat tu si.
sono kuma tutusong hatar tutua. Asa balitang may napagabi, madakos situruan. Takas maarimu na gabi, anak ko ni Dr. Pinoparso na kuberi kami hamu. Takas hamu di kuda ni Mamuron. Marsi Paololoan. Matutu. Asahat Marsaw bahami. Madauto kamu diwasa tikyon. Marsaw ba sa pulujan jari pasap sa si Majujung. So dong gabi manarita balang tordemu. Dang sako inna purun yang kuso jadi balia. Dang sudah sabanium nami. Na tapi susadia mararapukam. Alani maka pungdoli. Asa mangarade nang Roma hami marsoba tuam. Nama lo nami. Roma hami marsoba madawatan opung nami yon. Bama godang obar tusi. Yuturin na dakadaka kadi di ibing-ibing. Rohamu saluna pamuron nami. Pinopari guru nami naopat. Belas mardongak kebeng. Mangasih matutumat tadi bata diamu saluna. Diamu akal bereku na di pangaratuan. Yutur na bapak sariamu na to akat kining roh. Tugabi na mahamu. Putong ma di nomor 33 hawak kabere. Dapat apa ngomong mahamu. Di nomor perkara jok kamu. Sampai tua tamat yang mutibur ni pangkat sadu. Nah, di nama ngula pe amu, totong ni datua di amu. Hagawi ni akan niula tua katikin yang ro. Rono kumamuse. Asa pirmen asa sasa di sulu masa matubatian. Nungai pasatamu songo silas ranami. Songo son juhut nomor saudara. Sinur ma papanamu tua katikin yang ro. Saat mamu horas hu ma dalagabian. Abi raja yang oh, amak perbusing kami. Gabe. Alanu ngatakas saat saya ternami baik damang mahasahat ado. Hula-hula parsiat dia buke silitonga. Silitonga purba. Hah? Ayo. Song-soni hula-hula namarang-maranggi. Aduh dia bukingan iku. Nah dia berjolo. Hula-hula namarang-maranggi. Bisa juga. Ada sekali ama do ula-ula. Persiat anak. Sekalian baik, sekalian gua arima. Anak
sekalian mada ulo-ulo barsiat. Nenggolan Purba, baru Sudema, baru Musik Purba. Nenggolan Purba, masuk. Sibot terbogir mas, sibot terbogir. Mamang boro namin marga si Tumora. Mau Siaturi. Gawe ito lang. Mau lihat ma di tuhatta, mau lihat ma nang dihita sa luna. Tar lumuwi ma di hamuna, amang boro namin Siaturi. Amang boro, dinaroha muna tubagas nami, imana pabuaon, naong sari matua amang boro namin yon. Alani ini tikyon, Roma kami madaputok kamuna, jala hubak kami do ima eme na marludu. Gawe ito lang. Dot para buepir. Amang boru, gudang do habi purba di pangaribuan, jala udah potok, na udah potampe gudang do purba tong di Luban,
bani araon. Hari araon. Amang boru asado pa dabo pa sa kunatari na tua-tua na madokon marludu matong dihamu panggabia parhorasan. Marludu madihamu anak namalo anak nabisuk. Naboy matogis pajolo muna tujolo si haro ka muna may dito katonga si pay muna may dipudian nyari. Matutu. Tarson parbue pir. Niloppa metong gabidahanon si pabosur na mali si Paula Kausaluja. Asa firma pokki bahubal pasalongan firma to di muna luju-luju manang akap pangomoan. Matutu. Amang boru sesuai nama reja na budari. Tung pedo kat tubuk ko nama dongao ti dison nang amay amang boru. Tonak kuroi. Alani amang boru buat obat dari pagido hamuna. Jadi adong dari buat kami amang boru dison. Ima sokon ulos sakot manang ulos padiari. Asa sakot di hamuna uli sakot na ringga di peninggalhon ni amang boru namion. Tarsongon ima hata na boy na po dokok kami tu hamuna amang boru. Iro di hamuna pinopar amang boru nami. Betul. Di bagi satikyon rohami hula-hula muna. Di buat kami do ulus nangajang. Ulus na hapal si torok rabu. Sehingga matutu gajang umur muna tujulan nerod di pasu-pasu hatta. Hafal maka pasu-pasu zalo muna siya tuhatay. Torok ma akka pinopar muna di pasu-pasu tuhatay. Asa iroko kami masongi namatuay. Sa ni sulumin na sa tuburtiyan. Di pasahatay ma ulus na gajang o tuhamuna. Sa iluhut na mahita atu panggabia. Si manang-manang. Musik. Besok kami jongjong merhite hula-hula ni ito opung diba. Boru nenggolan. Jumole ko kami turut berduka cita. Jahobama na mga puli di saluhut na keluarga. Molo taringo tu parbuay pirnak kaning si sadahata mahami dohot hahanami. Jadi aku nini buat kami do ulus nangajang ulus paneari songon na tahatay na budari obat. Sada motibo to nami opung dika. Tujolamu. Sada ma tu anak kon ni lain namion persagoman ma. Pagati pasor kamu. Pagati paga. Polo to pagati. Oh. Baik namang kodang na. Mauliate ma di bagasan tikyon, di bagasan imaluluan
di bagasan nok saruma tua. Jadi dia muna alana opat do ulos di pangiduhamu siya kami raja itu hame. Tu dia maha sahatanda hamu memang atur. Baik kamu mesti tema amang boru Tong masasakay. sesuai dia kana makatahatay na budari mang namarya raja mang natunggu raja opat dosa kami Gabe to. hula-hula muna sada mang boru takas may tulaiku ibotokku Idea natulunay amang boru paroh ko mang boru natulunay amang boru takas mahamu mamiak kone Gabe to. amang boru adong dohatan ni nama tu adong nama dok gajang do ay di rura mang boru gumajang do di sumber maru gumajang do ay di rura nunga gajang umurnya mang boru namion gumajang masaluhu na paparannya mang boru namion Matu. matutu bidang do bola do mang boru bulung ni tadiang rata doang go bulung ni pao nah hot do hami saluhunan no kula hula muna martamiang tuhata manama masu hamu saluhuna Matu. amang nama lo nami asa huto go hami nyaw nakka paparannya mang boru nami ben amang na parna tu si ben amang Amaniwan ni Rosus. Kami majalah horas. Terlumui matulai nami, lai si Irfan, dohot ibotan nami. Dina marsiala, dina dialak ni tuhata, sadana tua-tua si atong-atongan ni keluarga ta. Asi marohan itu hata tutuhan aku culan nyarion tarlumoy mamang boron saya di jalo mamang boron di tangga siya mun itu kata. Jadi suang-suang ni matutu di hamu keluarga marga siya turi amang boron nami. Hami sian marga purba hula-hula parsia tarlumoy sian lai si Irfan. Kami mengucapkan selamat turut berduka cita do sian hami daleda. Jadi anggia matutuhan ok kujulan nero di panaring ni amang boru nata holong yon kujulan nerion saya totong madiliat di hamu akka sadani roha dohot akka tiur ni roha. Jadi di sela nilai di son kita sian tong-atongan ni pungwata sian dus ni roha tadole adong do tabain anggar dasarta tung songo dia piole tipis manang otik anggaran dasar na siya pungatay do di boto nami lasma rohamuna majalod da ito da dita bani songog gatini boraspir diwek kami do nasa tolak ni gugo nami songon idan namang rupi dan ni pargusi jadi tung tu dia penon tung tu sira pedi pakai hamuon ito do tamule tarlubo bidu yang makana boro nami say asim mo tu sira bola tung tugula pe diwek kamu say tonggi mo tugula dalay. Jadi dia mau musik nami. Di bere nami do lain nami asa. Mangada de ma lain nami do tiba to nami. Jadi
Bakamu ma leh. Jadi songo perbuai pir hulala songon hatani hahadu dinami marga purba mate. Gawe ya tuh. Nah, jadi maksud tuh horo tadi dapat waktu ini son pas sama tuh atur homa apa disuli. Jadi mulai hati mak, siap kami sadado baru duduk marga sinaga. Hami hula-hula marga baru tu perjolo hela nami majadi son. Tabana persanggoman tinudohon naruk nama nudohon anak mon atau bisoko Pak Irfan manang si mamu boru sada pahop sada si kop holongi borukon sian nasaroha bot pikiramu anggiat manugihon anak pahopon namion manugih boru muse sikak ni naungadongon nate songoni nang dihamu kabere nami saluhna di tubuh-tubuh ni lain namion isok kami rodo hula-hula muna paduannya ka perbepir songon doknya ka paranami rodo hami ison imah hata nami taringo yak kaholongon jalo hamu ma paso-paso nasihat Tuhan idok nama tua gajangin na tiang ni sopo gajangin na tiang ni rumah ugajang ma tiang ni sopo nunga gajang umur ni amang bornong matuon itang yang nami ugajang mamu no poso so ni mabaduan nami bay namang namalo nami obat tu si ate jo oke. Jadi melatih madiha muna hula-hula nami, hula-hula. Sebetulnya nian amang tulang dungatung sada lasni roh dihami. Di dapat kamu rohamu madapoton ulon nami di bagasatikun HP soro do behami madapat kamu na. Tangyak munai ma tulang na tulang opu raja nami hula-hula nami salukna marga berutu sinaga. Asa ditikina jumpa haletanna boy rohai mendapat kamu tulang asa totong bak kamu tayang munang ginami bahwa pumunaon nang hami salukna boy patupan nami hobar tu ada siapa tahu teh jadi soalnya mana boy terpasat nami sama persatuan nami tu amuna subuh teh nami Mau lihat amang nama lo nami pai majo na hobar tu siu pasat mi utogu hami jo yaka geleng namion mama na hobar tu sini. Oke, kembali. Masalah maju ke depan. Jadi malah temang baru di Bagasatikyon nungaro hami udah hula muna si mamora ima di partuon ni amang boro namion kami martangyang tutuhani sehingga ma diaka pinoparra tujulan neron siga jang umur jadi diamona selalu na pergelengon nami di Bagasatikyon rohami mabuan ulus sitorok rabu ulus nahapal do ulus nagajak. Ang baru sayangnya ma tujulan narion. Dioleh tu hatta tangyang nami tujulan nari gajak umur muna apal ma pasu-pasu jalau muna tujulan narion jala tu torok ama akapino parmuna di pasu-pasu tu hattai tujulan nari. Saya patorok panama natorop saya patorok panama totong akan asotorok tujulan narion. Ang baru sirhoran nami asadok kami songon istiutoy bitang menaru miris tobuna sumorop dihamuna na kaposo bit anak periris boru petung toro dihamuna akanong matua
ador haduk kami na tanggo tumali lobu, ador siriri tanggo tumali hormo. Sayang gia mi dihamu na sa urmatua di patuku-tuku paupu sa tunamarnini marnono. Sa ni solo mena sa tu bortean di Tigaras. Di masa tayo ulo so sa meta salu na tugang gawian jala horasaras. Mamang permusik na mebek kamu ma godang na hobartusi. Yang baru sehingga mamiton tujulan nari maju siya zonok makira siya na daw maju hinauli do maju hinadingkat di hamuna pamuron namin marga turi so ano yung masiroon namin na di hamuna pamuron namin pasama tu di ma tu pamurot tama hasida man non nomor 2 siro hasi tu pamurot pasama ngam karu jadi pasata ma tu ulo namin gultom sude di hamuak karajan ulo namin mo lepe tu soni pacakon nami di haroromo situasi rono ban alat kebetulan tu 3 lingkar dua na tu nami ala ipe ala holong sa debatari namian di tong-tong atta terluwi ma di hamu hula-hula nami maradapok kami gelan muna nunga di wak kamu iwan akan tulang nami nakayan songon menawar ludu dalam mung martang yang mati itu mata dewata asang gia di pinopar ni na dodo na merludu maka panggawian merludu aka parhorasa di pasata mo son ulos sitoro rabu ulos nagajang ang gia matu tangiang mata dewata dalam mung pertanyaan to mata dewata asa tugajang na aka umur na pinopar ni na dodo namin pasato sobani nami tuamu Tarsonon yan ang burusoti na iba. Oke, nama lo nami. Narapa ijolo mahami, narapa ipudi soni ma. Ala nang Roma ay mana-mana paulo nami. Ban. Mas. Godang na Dos rohay roda. Nakapatuturhi tayo noni. Okay.
Asa man kita di berpori tidak runa. Gabi hula-hula na, gabi lang do buruna. Matut. Hilarohar songoni mahar dak hatata deh. Asa tapagido di hilarako hata do si jojo. Matut. Amang nama rolami. Gabi emang gabi. Si buluk ni bajaroe. Ho do dium. Nama lo ho tagaring nama lamar sarune. Nunga mas dari para kata do di habil pendekan mereka jaturi. Atong bay mamang, tilah wae tio bijat tu paguharan. Pasti tio bagi hudo kataharan. Songoni manang dihitan nampak paparnya putta to purba. Perjolo hatani na tua-tua do horon nami. Iro na tua-tua da sudah pudunya sesako gabi palia. Dan sudah ni do ni uhum raja nami molo petor sabiga. Nomor 2 raja nami di nang rohami. Raja ni perboru muna torop sabiga rohami ni bagasa tikyon. Alai yang gohum ni pada datoni raja nami. Nunga be apala sikot di bagasa tikyon. So kani mata foto kami tulang atau di periban nami mergaul tom. Mulate madia mang boru nami si sadahata mahita. Torsokang mang bro. Jadi malate mak idea ahata. Hami sian rajani baru muna asaro hami pasahaton nasongo dia na boy terpato perhami nalau mengurupi di perstarima tuhan ni amang nataha holongyon. Nomor 25 tulang molo hami sian rajani berburu muna molo petung nasongo dia na terpato perhami raja namida ko pakai hami holi mana toy selamar do pokamuna kahudulan nami. Alay mo na tung holi pera sa nami. Pahuli ba na may ilaw pagadaon. Lapatopaw nami ilaw pasang apakamuna kakahululan namin margasaturi. Alanima tulang. Dohonon nami song katan na tua. Asa titin na tinopa may gulang-gulang pangarahun na. Wala tung songon dia binaboy terpatopahami sa pergelengo muna markasaragi. Sa igudang pinasuna. So kung ma hata siya kami tulang. Malate ma? Malate. Jadi abang paramusin nami. Gabi nang gabi. Asaro kami pasahaton nagkasopan nami itu hula-hula nami yon. Baik Diyos hungon, getini at dong nami itu damangon. Getini at dong nami matu damangon. Alay, ayat tu si hoy, padero kami malu loho. Sudi pagi dan nami ho dari beko, baik nao partusi.
tuamu si matuan ni baru nami. Asa ron nami masonatan na tua, asa firman na poki bol pasang. Firma atau di jong ma dalan akapong. Matututulang. Dison adong ulos tipis pion tuapan na dalan ni pas apion ni amat tade bata diam. Las maroni badan las ron terdim jalong ma amang baru perjolo seragi. Tu isi naik kesehatan dokter. Tu helamu na maradu boru muna raja nami. Ayamu do bapak nak. Oh, gabi horas jalo bapak. Jalo kang. Dak. Iya. Oh lo. Jadi malah tu mak malah tu menang bo. Pasata mo. Oh lo. Tulang. Gultom. Jadi sonima na boy terpasat time itu amu sima tuan ni baru nami. Las maroni badan las na roni ter. Matututulang. Horas. Jadi Nanang siulahono muna to kami. Perjulu. Siyak kami bius lutung sinagas tumorang. Alari julo nami ma nyon aman nataholong nyon. Jongjok kami di sesude. Perjulu pasahatom muna ma napurat tiar to kami. Raja bius sunarong son. Asarong dalan nami manukut to hamu. Aka ulas songo diado nanang sipato pamuna. Perjang. Pajalo Raja Julu, pasatu Raja Julu semua orang. Tunai marata. Oke, mola tu suhut. Unang ngarungan non nama jalo caper set nama rata wearing. Molo dang ngarung majalo ahison acara. Satu pamareta. Oke. Diamu amang suhut nami. gabi akar raja nami. Isok kami bius ni parbulanon. Bius ni lotung. Sinaga do situ morang. Ipasada kami do kaupong tanah dulu dohot parmamang persinabul manang nanya marata. Songoni do pamareta. Ipasat tamu ison na puramani artu kami. Ima raja adat ni parbulanon. Ni apeho sige di atas ni sopo. Kami raja bius ni parbulanon. Tong do kami manise nang pe nang binoto. Si takasna, si tuhuna, takasamu marbuah-buah. Aka ahadu tangyang nang je. Ulah song dia dari paturai pahamu. Sahama atau tuhamu. Ito ani huton. Dohot sekalian di son pemerintah setempat. Raja nami. Takas do pamotuan ni hamu. Na dua nami na di huton. Dia kalarin nang lewati. Nunga borka sada na dua ima na dua nami sian huta na pinukamunon. Jala di bagasa sadarion nunga hubasa tami saluna para daton ditaringot di parsari matuon ni natutuan namion. Tulah tuhami namaranggi. Suang-suang nang tulah hula. Terluwa me tuna tua do ngasauta do Raja Bius suang-suang nang parhalado ni huriata. Ala pos doro nami raja nami. Mememi dang naluba honon pasato ni tu pinopar ni natuto nami. Asatang yang nami matu amat tadi bata. Diamu salukna Raja Bius namang gogomi huton. Saya gajang ma umur muna bepeng sarma tua hamu. Asa adong nalaw mga jari-jari. Kami salukna terluwi ma nani gonggonganmu dito ngani huton. Ibulu kami siya Bius dang masa kami manortor molo pertanyaan do ulaw na tangyang do si bonon nami ate alay pasatamu. Napuratiar tu kami Raja Bius sami marga sinaga. Wala sok kami ma napuratiar na pinasa muna tu kami turpuk ni sinaga. Asa tiar ma dia budala tujulu. Tiar ma nang dala tujae. Songoni nang dihamu ka tinaring ni amana taholong yon. Hidok nama dua. Silalan uruk-uruk. Silalan aik tuba. Molong nga pinajagar sa danatoras niba.
Danak unang adong marungut-ungut. Namagudag sudi masih kop dapat las nero. Hupatulu hali hami ma. Asa martatam membaringin. Marurak ma dihamu jabi-jabi. Horas dihamu tur dimaringin. Tupahon no puta oputa mula jadi. Husik sahat solu sahat matu bortian-bortian ni tiga ras. Lilik kamu mangululuhut jala horas-horas. Songoni mahu padoh hami. Joloi ganu pihami ma. Aso papoto hami muse. Ahado si dua nami tuhamu. Oleh aja matu tu. Perlu mobil kamu. Aso untuk bulut. Bagasan ulah muna, ulah tai bagasan sadarion. So ni siat turpuk ni sinaga nakin. Ulahon pertanyaan do. Ali-ala ulah pertanyaan do warna pungu rap pungu mahida. Jadi anon manayakon atau rastaon. Ang giat tung idalo tuata imana ilabungna. Inama anggon alauboy dapat. Tupenon alawar nator tahun. Kuinganan persatok kinan nini. Uji teh pangribuan. Pangribuan. Tuhan ma na mangaramoton. Mulai san nabor saat tu. Kuinganan na. Saat tu na mula bian nak kamu sudah kuinganan mula. Tuksong ni penai kata doa naboy terpator pasami. Yak kami terpuk ni semua orang. Ulima roh amuna asuhudon. Aliang go putta si julu-julu tubuh. Tak ada tinggal huni kita sada bagar. Songo senjata. Imana ni do na upasa. Songo ni do upama. Pati main nai bulung ni si hala. Lemak main nai bulung ni pupu. Asima rohani Tuhan punya partner nator atas sudi. Saya liling mamangku. Di keluarga besar Marga Jaturi. Kami Rosian pemerintah setempat. Na iba nama gonggome yulut di bawah sadarion. Madok muliatai. Alalik kemulu kami na perhatian do ring isi suara. Anggia matujulonon tiar pasar muna do ilu-ilu akap pangomong muna. Jadi biarlah na panggilan namin sa pemerintah setempat terkait peninggalan ni na 2 tahun manang perlu administrasi meninggal ni na 2 tahun Roma hamo keluarga Rotu katur desa untuk mengurus asata urus segala administrasi na berkaitan dot hamot dengan ni na 2 tahun. Nah tapi songon hata nami siang pemerintah setempat marbawa beno mamu mulati gudang madi seluruh kita sesudah mau lihat. Sikap ni parbuipir. Rodo hami raja bius ni parbudanon. Pasahaton panggati parbuipir tuhamu. Molope sosadia na patu pahami. Ima gati ni parbuipir sian bius ni parbudanon. Idok nama 2. Dang 3 nasiruk kastuma boribonana. Dang 3 jol masaut sinaka ni rohana. Dang sudi jol manasari matua saur matua. Idoloi bius ni parbudanon. Gudang ma akapak kalangina. Alemar 2 do pehamu Marga Jaturi. Boy idoloi bius ni parbudanon. Ima pesta saur sari matua ni ama nataholongyon. Jadi upasatami pejon. Ima sikak ni parbuipir. Idok nama 2. Imanang dohonon nami Tuhan musaduh na terlumobi diho ito mertua mahalak na mabalu ate ini unang diduha porsiommu jadi taringot tuson asapir inna poke bahul pacalongan pir to dimuna saduh na pasahaton nami perhitian ni parbuipiron jemuk dalannya ka pangomuan ate perjuru pasahak maju ate pasahak matuho ito omma parbuipir siak kami raja bius ni parbulanon asa pirto di muna saluk nate. So nima. Jadi Lima sa nobe. Lima sa nobe.
ikon mate, ikon nago sibuki. Nama ngulu ikon mate, asa tundinggan musim. Jala ikor do malaki. Itu sangat benar. Marhiti guarni di bata ama anak dokter di Purbadia. Amin di dokter Yesus Kristus. Aku doa heon do penguduan. Nabangulu do namatin. Na porsia diahu nampe mate igana. Jarganup na mangulu jara na porsia diahu. Na satupa mate igana saliling na. Amin martayang mahita. Ali manami na di benua gijang. Unduli kami doho, tujulum do kami roh mata berusam, ai hodo hodo kami para si roh hajar parkolong rohan masuk murung, di foto hodo arsak nami, di ida hodo kami akan nama kaliangi dengan nami nang lawi, di ida hodo arsak dot ilu nami kabereng bereng buhini dengan nami non, ruhilah kami terbut do asit di hamatean, namang gonggong kami alani dosa nami, sedakun mahasini roham tubagasan rohan nami. Patorang kami Tuhan, asa takas suboto kami, jelhut yuk kami, hata baga-bagami, pengulu rohan kami berhidi turgi, asa merpakiringon kami, asak ni rohan kami on, asa manotong haporsan kami, masih tiupan tuho si pengulu kami, amin. Nalau maau to nasonang di ginjang di surga tutu saya nasonang maau. Dohot maho sai surga malau. Saya dohot maho saya surga malau. Puji-pujian kesangamu usapa orang itu depanmu. Dia kodo tiki di hami marpumu. Di ulau ni guna hasukuton di tikion. Ima di nanay kawatakton amanamyon. Tuingan peradian pasatot kinami. Arit mandibata di tikion. Nain tangan orang nami makatam na bediay. Baik may gabi pohol ilur nami. Lima di keluarga acari kami Tuhan mengatusi kami buat mengundang di teman-teman kami kasih roham Tuhan jalur tangan kami mati dan namun terus kami bertanya kami amin. Kata dilepatan di udautan di botaring kalian
ngenet sen buku Nabadia Sada Petrus itu 5 ayat 6 tolak ayat itu atong patutoru hamuma diri muna tutoru itangan ni debata nagugui asa dibatiku amu dikinai hingga ko kamuma nasa na hinulson ni rohamuna tu ibana ay di sari hoto amu idos hati ayat ini Mari dihikam siang nomor 275. Lo asau asalau tuji susu turadau. Aku mendapat perdebataku. Diramoti Tuhan di batamahu lau ruar dohot lau gongot olat liun budi saliling nililing na. Amin. Mari diminta. Bolong dorohan di debatakku, bolong rohana tetong dia. Bolong dorohan di debatakku, bolong rohana tetong dia. Adi-adi padoha luoku mari di Yesus anak naik. Jurusan nasotarban manuaw.